Witamy bardzo serdecznie Państwa wszystkich, którzy przybyli na uroczyste otwarcie ronda błogosławionej siostry Alicji Kotowskiej. Bardzo gorąco i ciepło witam Panią Starostę Gabrielę Lisus wraz z członkami zarządu, z Panem Jackiem Stylem i wszystkimi przedstawicielami starostwa, Pana Prezydenta Krzysztofa Hildebrandta, Pana Sekretarza, radnych miasta Wejherowa i wszystkich gości, którzy przyjęli na dzisiejszą uroczystość zaproszenie. Szanowni Państwo, u Pana Krzysztofa Hildebrandta w dniu 1 grudnia 2017 roku Pan Józef Reszke wystosował stosowne pismo. W związku z budową nowego ronda w ciągu ulicy Ofiar Piaśnicy w Wejherowie zwracam się do Pana Prezydenta z wnioskiem o wystąpienie do Rady Miasta Wejherowa o nadanie nowo wybudowanemu rondu nazwy błogosławionej siostry Alicji Kotowskiej. Nadanie tej nazwy nowemu rondu byłoby swoistym dopełnieniem ulicy Ofiar Piaśnicy poprzez symboliczne ukazanie najbardziej znanej, a nawet już uznanej przez Kościół katolicki za błogosławioną osoby, która poniosła męczeńską śmierć w Piaśnickim Lesie. Jestem przekonany, że publiczne ukazanie nazwiska błogosławionej siostry Alicji na drodze prowadzącej do Piaśnicy nie tylko jeszcze bardziej przyczyni się do wzrostu kultu religijnego jej osoby, jak również spowoduje wzrost zainteresowania i upowszechniania wiedzy o miejscu martyrologii wielu tysięcy ludzi z rąk hitlerowskich oprawców. Za przychylne rozpatrzenie mojego wniosku z góry serdecznie Panu Prezydentowi dziękuję i Pan Prezydent na wniosek wnioskodawcy złożył do Rady Miasta Wejherowa projekt uchwały, którą Rada 29 czerwca bieżącego roku przyjęła o następującej treści. Uchwała Rady Miasta Wejherowa z dnia 29 czerwca 2018 roku w sprawie nadania nazwy rondu przy ulicy Ofiar Piaśnicy na zbiegu ulicy Jana Karnowskiego w Wejherowie. Rada Miasta Wejherowa uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Na zbiegu ulicy Jana Karnowskiego w Wejherowie nadaje się błogosławionej siostry Alicji Kotowskiej. Paragraf drugi. Szczegółowe położenie ronda wymienione w paragrafie pierwszym przedstawia mapa stanowiąca załącznik do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Wejherowa. W tym miejscu również bardzo gorąco i ciepło. Oczywiście witam wszystkie siostry, które przybyły na dzisiejszą uroczystość. Teraz bardzo poproszę księdza dziekana o przeprowadzenie części katolickiej. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Uwielbiajmy wspólnie naszego Pana Jezusa Chrystusa, który jest drogą, prawdą i życiem. Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Kiedy ludzie oddzielają górę od wielkie obszary wód, kiedy istnieje między nimi duże odległości, budują oni nowe drogi i znajdują nowe środki lokomocji, by pokonywać przestrzeń i zbliżać się do siebie. Wzajemnie więc Boga prośmy o błogosławieństwo tym, którzy wykonali to rondo, te urządzenia tutaj, zbudowali je, tym, którzy będą też z nich korzystać i korzystają, by wszystkich Bóg otaczał swoją ojcowską opieką. Pan Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Stoimy w tym miejscu, które dedykowane jest szczególnie błogosławionej Alicji Kotowskiej, która tą drogą 11 listopada 1939 roku skazana na śmierć w otoczeniu otoczyła dzieci swoją matczyną opieką
i w transporcie skazanych została wywieziona do Piaśnicy wraz z innymi na rozstrzelanie. Swoją męczeńską śmierć wyznaczyła ten szlak błogosławiony, który wiedzie od Kalwarii Wejherowskiej poprzez właśnie te rondo, poprzez wcześniej Bramę Piaśnicką do Lasów Piaśnickich, kaplicy jej męczeńskiej śmierci. Niechaj ten szlak naznaczony krwią męczeńską będzie też błogosławieństwem dla tych, którzy korzystają z tej drogi i z tego ciągu komunikacyjnego. Módlmy się. Może Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i ojcowsko opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Pobłogosław wszystkim, którzy będą przejeżdżać tą drogą przez to rondo. Swoją łaską uprzedza ich kroki, bądź z nimi w drodze, bądź broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie docierali do wyznaczonego celu podróży przez Chrystusa Pana naszego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Błogosławiona Alicjo, błogosławieni męczennicy polscy. Teraz bardzo proszę, podejdziemy, ksiądz poświęci i odsłonimy uroczyście rondo błogosławionej siostry Alicji Kotowskiej. Bardzo proszę pana prezydenta, panią starostę, przedstawicieli sióstr zakonnych, księdza prałata i przedstawiciela rady pana Drewę. Bardzo proszę, przejdziemy teraz do uroczystego. Teraz, szanowni państwo, przejdziemy do drugiego ronda 11 listopada 1939 roku i stamtąd udajemy się na mszę do kościoła.